kawg. Yog, txog caij ntuj no mas nom kawg yom. Xav tau ib tug puag kawg. Yog, kuv hais no, hnub ntawd peb mus pam tuag tid, es muaj ib tug pawg hais peb tias, hais rau kuv tias muaj ib tug poj tsuas, tus nkauj tshaj thiab, muaj nyiaj thiab, mas yog leej twg mus tau tham mas tau nyiaj noj thiab, nws los zoo nkauj thiab no. Poj tsuas xwb. Poj tsuas tham tsi? Tsis yog poj tsuas, poj ntsuam. Poj ntsuam os. Koj ntshe poj tsuas, poj tsuas, poj tsuas muaj nyiaj ces tsis yog nyiaj xoom qhob, nyiaj yug poj tsuas. Poj ntsuam mas tsis yog nyiaj xiam qhab os. Tus poj ntsuam no na, nws tus txiv pais Ka Laws, nws tus txiv pais Ka Laws ces nws tus txiv yeej muaj tsheb muaj tsev tej no tas nrho li ces nws tau ib leeg os, ces nws muaj nyiaj tshaj os thaum no. Au las, kawg wb mus xauj. Kuv thiaj li hais koj tias wb mus xauj li nyob pem hauv zos pem os. Mus ces mus, ib ntsis no ces wb mus tham seb puas tau los. Ib ntsis no ces kom txhob no no heev ces mus. Mus kiag saum sawv tsov no twb tsis muaj neeg tuaj. Lub mab suav lawv tuaj ces lawv muab noj tas ntej os, yog tej khoom qab yus mus qeeb a. Ces mus na. Mus kiag. Mas zoo nraug tsob sub tag mus no, tham kom tau. Neb tuaj los? Neb tuaj mus dab tsi na? Wb na, tuaj tham koj no. Yog. Yog tiag mas. Koj puas kam tham wb xwb mas yog? Kuv kam kawg mas, tiam sis mas kuv niag laus laus ntshe tsis phim neb pob. Tiam no tiam 21 lawm, laus hluas los yeej yuav tau tas li os yog. Seb koj txhob xeeb wb xwb na yog. Ces yeej tham tau, yeej zoo tua tag yog. Tham tau tas li os. Tiam no tiam tshiab lawm, tsuas tseem ntsais muag ces leej twg txaus siab ces yeej tham tas ho. Muaj tseeb. Seb koj puas xeeb wb xwb mas. Tiag na, neb nco neb lus, tsis yog kuv nyiam neb no ces kuv caum neb qab no ces neb txhob dag kuv, tsis txhob khiav kuv nawb. Yeej khiav los. Lub no puas yog koj lub tsheb? Lub no yog mas, kuv li tsheb os. Yog li ntawd, nco nug koj, koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu ua Paj na. Paj. Neb ob lub ne, neb nug kuv tas tshuav neb ne. Kuv qhia. Tus muam Paj, ob lub npe dab tuag xwb as. Niam thiab txiv lawv muab kuv tis kiag na, hu A Sau na, muab tus npawg no tis hu A Su no xwb na. Zoo kawg mas, neb lub npe ko zoo tshaj li os. Es ob tug nus, Hnub neb npe tas lawm tsis nco qab nug, neb tseem nyob tog twg tuaj? Os, lub tsev nyob puag nram qab zog na. Los, ob niag na, kuv yeej ntseeg neb lawm, neb kuj zoo txim nyiam thiab os. Tiam sis yog tias neb nyiam kuv na, vaj tse los kuv kuj muaj lawm, tsheb los kuv kuj muaj lawm thiab, nyiaj txiag los kuv kuj muaj txaus siv lawm, tsis nco qab txhawj thiab tsis nco qab ntshaw lawm. Tam sim no ib qho thiaj kuv ntshaw li ces, tsuas kuv ntshaw ib tug txiv los tsav tsheb rau kuv caij mus liaj mus teb, mus nrog thauj ua noj haus xwb os. Neb puas yuav kam mas? Tus muam Paj, hais txog qhov no koj xwb na, koj txhob txhawj mas. Yog hais tias koj muaj siab tiag na, ob tug no yeej cais loo hos yog. Wb ob tug no na, yeej yog ob tug neeg ntshaw nyiam, ntshaw poj niam, hlub hlub poj niam os yog. Tab sis mas wb ho ob leeg lawm ntshe tsam koj ho nyiam leej twg xwb mas. Yog mas yog. Yog neb tsis xav cas ces kuv niag txiv yuav tuag ntev ntev thiab ces kuv ntshaw txiv thiab ces kuv xav mas qhov raws li kuv xav xav mas kuv xav tau kawg nkaus li mas yog kuv xav tau ob tug txiv. Vim yog hais tias kuv xav tau ib tug los tsav tsheb, ho ib tug nyob dab tsheb, thaum tsheb dag ib tug pab thawb. Vim yog ntawd ces yog kuv ib tug ces kuv tseem mag thawb tsheb thiab na. Yog neb tsis xav cas ces neb ob leeg kuj lam los yuav kuv mas. Ua li ko puas yog khwv mas tus muam Paj? Peb lub neej Hmoob no mas tsuas yog muaj txiv neej yuav tau poj niam ob tug peb tug plaub tug tsib tug na yog. Tsis muaj poj niam yuav tau txiv ob tug peb tug tsib tug na yog. Ua li ko puas khwv yog? Khwv kawg mas, yog neb ob leeg siab dav txaus na. Koj puas kam mas? Ua cas niag pog no yees loj ua luaj na. Zaum no ua cas au lawm. Neb sib nrhiav tsis ntev luaj na. Twb yog wb hais tias no koj zoo nkauj los wb ob leeg kam kiag no. Kam los? Yuav li neb hais na. Wb mus tsev tag lam lawm. Tus muam, yog li ntawd na, yog muaj siab tiag li koj hais ko na, mas koj nyob tos wb na, wb mus tsev ib ob hnub saum no mas tuaj hais kiag koj mas yuav xwb na yog. Mas neb mus mas neb mus xav kom zoo tso na, mas yuav mas yuav tiag tiag li lawm na. Ces wb mus tso, wb mus ob peb hnub wb mam li tuaj, mas tuaj mas koj yuav tsum nyiam wb ob tug no yog. Ces npawg wb mus tsev, ces tus muam wb mus os. Ces mus tuaj na. Mus zoo li. Tus pog ntawd na, tus pog thaum tag kis no wb mus tham ntawd, koj puas nyiam thiab? Ua, cov li ntawd muab hais los kuv yeej nyiam thiab tab sis mas kuv muab mloog mloog los los cas zoo nkaus kuv cia li tsis siv os. Kuv los kuj yam tiag. Thaum thib ib nws xav hais tias yuav ua kom ua nws ntshai kiag kom yus thiaj heev no tiam sis mas tej zaum nws heev dua yus os. Kuv tseem xav tias yog wb ntsia tau mas wb leeg coj mus ib teg no, tab sis mas nws haj tseem xav kom wb ob leeg mus ib teg xwb no. Yog mas thaum tas nws ua nws kuv ces tuag tas os. Kuv ces ntswj coob kuv tus kav tsum na no. Kuv ces zoo nkaus tej cov ntses kaus muab ntses pleev rau nplij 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 xwb. Nws hais kiag lo lus ntawd. Tab sis mas niag pog ntawd muaj nyiaj kawg, muaj tsev tib si, muaj nyiaj. Yog mas koj muaj tseeb os. Yog hais tias kheev lam nws nyiam kiag hab na yog, wb mus lo loo mas wb ntsia kom tau nyiaj siv thiab ntsia kom tau nws lub tsheb nws caij na yog. Pab, kuv hais no, tag kis ho tsis ntawd ib pliag es wb pais ntsia nws nyiaj yom. Koj puas kam? Heej Muam, yog koj nyiam kiag na, koj muab kiag nyiaj rau wb ob tug no na, ces peb mus ces wb thiaj nyiam koj na no. Thiab tsis tas ntawd wb twb los nyiam koj, koj tsum coj wb mus noj fawm rau qi nqaij no yog. Yog, yog, ib pliag no tso wb mus. Ces txhob tos tag kis puag ntsaum a, yog koj kuj tos ib chim wb mus a. Ib chim tsaus ntuj, ib chim kiag mus a, tsis txhob tso tau tub li os. Kuv muaj ntsis dim quav, tau tso quav tag mas wb mam mus dua os. Tau kawg. Dim quav dhau. Tsuag. Tus pog no na, nws zeem loj dhau, tham lus txwj npam wb ob leeg. Cov poj niam zeem loj no ntshe yuav tsum ua kom zeej lub, yuav ua tsis zeej mas ntshe yuav tuag lub. Tab sis kom tshawj tuag tseg kuv tau nyiaj siv. Niam, koj nyob tsev, koj txawm tsev twb kuv pais nrog phooj ywg sib xyuas kuv mam los. Ua ntsuas mus ua laib mas, yog tus hluas nkauj es nyob hauv tsev thiab mas. Mus ua laib ces lawv tej saib tsis tau yuav. Niam hlob es twb tau mas pawg npaum li xub li. Niam, kuv pais tiag kuv mam los. Mas txhob mus ntev na. Koj nyob twj ywm os. Koj hu tau ib yam, koj hu, nco koj suab zoo, thaum tag koj zaum ze rau kuv. Nyob tsev los? Tus muam Maiv Paj, nyob tsev os? Ua cas neb rov qab tuaj lawm? Yog kawg mas, wb mus wb nco koj, wb thiaj rov qab tuaj. Neb niam qhuav mus puag ta xwb ne. Yog kawg los mas, tiam sis wb nco koj, xav nrog koj tham wb thiaj rov qab tuaj yog. Tuaj ces zaum no, rov qab tuaj tom koj ces zaum, zaum mas tham. Zaum, zaum, zaum. Tus muam, wb mus kiag na, wb rov qab nco koj na wb thiaj tuaj yog. Yog mas. Thov kom tiag xwb mas. Nco los kuj rov qab tuaj mas. Me ntxhais, yog koj twb rov qab los na. Niam, twb kuv tsis nco qab nqa khoom, ib teg kuv nqa khoom tag kuv mam rov qab mus. Los. Es tus ntawd yog koj tus ntxhais los? Kuv tus me ntxhais mas. Ub, zoo nkauj kawg yog, twb loj thiab yog. Loj mas, loj cev nkauj thiab os. Mus pab. Dab tsi na? Wb tuaj no na, mas tuaj yuav tuaj hais txog ntawm peb peb leeg no ntag ho yog. Yog kawg. Ces hais kiag los mas, neb xav cas mas. Koj hais. Tus muam Paj na, hnub no wb tuaj na, wb tuaj hais txog ntawm koj thiab wb lawm na. Rau qhov hais tias koj laus koj twb nyiam wb, wb twb nyiam koj na, yog koj tsis xav cas na, koj kuj muaj ib qho nyiaj rau wb, coj mus noj me ntsis mov thiab noj fawm rau qee nqaij no, koj xav li cas mas? Hais txog ntawm nyiaj xwb tau kawg mas, tiam sis mas kuv xav tias pas tab peb nyuam qhuav sib paub xwb ces yeej muaj rau neb mas yeej muaj, tiam sis mas kuv xav kom peb sib paub ntev thiab paub zoo me ntsis no tso, neb yuav yuav los kuv mam muab mas, tiam sis no peb nyuam qhuav sib paub xwb ces nyiaj ntshe kuv muab tsis tau rau neb coj pais noj mov. Yog kuv paub zoo neb rau koj na, neb tuaj na, kuv cia neb tsav los kuv lub tsheb, kuv mam coj neb mus neb puag nram tej hab loj loj coj mus noj mov qab los yeej tau na. Tiam sis mas hnub no hais rau neb tias neb siab txias txias siab ntev ntev tso na. Nyob. Yog mas, tiam sis saib saib plab os, kuv saib saib plab os. Mas neb tsum tsum siab txias me ntsis na. Yeej yog hab mas tus muam Paj. Tab sis na, wb twb tuaj nrog koj tham mas wb yeej nyiam koj tiag tiag li hov yog npawg yog. Tsis na. Neb twg koj tos kuv. Nyiaj, mus tsis nkag nuv hnab. Wow! Suav. Neb tseem nyob tos kuv na yom? Ua cas lawm? Npawg, kuv muaj ntsis mob plab li, kuv thiab muaj ntsis tshaib tshaib plab, wb mus tsev, mus tso quav ntsis tag os. Mob plab los tso peb lub hoob nab kuj tau mas. Es ib pliag tsw tsw es, kav liam tsa muag es wb mus ib chim tsaus ntuj los sis yog tag kis wb mam tuaj yom. Tam no twb tsis tau tav su ces yuav tav su ces wb mus ua mov noj hab tso. Yog koj mas neb mus ntawd. Mus ces tsam tsaus ntuj ces noob qaij neb ho tuaj. Tsev mus na. Bye koj. Bye. Ob niag ntawd mas cas tuaj sai mus sai luaj li, kav liam mas, tej zaum ob niag muab siab kuv lawm, mus nyob tos. Tsam ntuj puag luaj, me qaub luaj, yuav nab qaub mus noj saib. Me qab, yuav ib nab qaub. Ib nyuag no xwb na, thaum ntawd tuaj. Thaum no twb nyuag tias nyob no xwb na. No tias ne, tsis pom ne tso. Nyob tias no ne, tias no kuj tsis muaj thiab. Me qab, es kuv lub kaus pom nyiaj tsis pom a, plooj a, ces txhob tuag. Es tsis muaj nyiaj them koj es tsis noj, yog tias koj twb tuav tau ces koj noj koj me qab. Es mus os, es lwm zaus tso. Tsis muaj nyiaj a. Li no mas. Kuv hnab twb tsis to qab na. Yog kuv nyiaj poob rau cas ne, no muab kuv nyiaj nyiag ua. Tag kis no thaum sawv ntxov tsis nyob hauv hnab na. Nyob thaum kuv tus ntxhais los tsev, kuv ntxhais twb mus tsev, kuv ntxhais tsis muaj hab na. Thaum kuv tus ntxhais hu kuv tawm mus, ob niag tus tom nroog nroog ntawd muab nroog zoov kuv hnab, ub, kuv cov nab nqa mus sub sa na. Kuv yog ob niag tus tom nroog muab kuv hnab qhib muab kuv nyiaj nqa ua. Tiam sis mas nws kuj tias nws nyiam kuv hab no. Yog nkawd nyiam kuv, nkawd yuav kuv no tej zaum nkawd tsis nyiag kuv nyiaj thiab. Yog nws tshuav tom twg nyiag kuv nyiaj mas. Koj cia kuv paub mas kuv paub mas kuv mus tsuj kiag ntag kuv tus ntawd na. Ua tsav tam toob noj thiab. koj, kuv cia koj khaws nkaus nuv, hnav nyiaj tsis muaj muaj nyiaj, koj thau kiag los. Nyob no, nyiaj ntau ntau. Wb yuav coj mus noj dab tsi ua ntej a? Wb coj mus noj fawm rau qe nqaij os. Wb coj mus noj fawm kom wb tsau plab los. Tiam sis thaum puag ta ntshai zoo nkauj tshaj. Yog mas, kuv poj kheev tus ntshai ces kuv twb muab niag niam ua nce thoob khib nyiab. Kuv kuj yam tiag. Yog ko ib pliag wb mus noj fawm rau qe nqaij tag, wb mus soj tus ntshai, lawv puas nyob hauv tsev, wb tham tus ntshai. Puag ta twb tawm tuaj mus. Wb mam li lawv qab mus seb nws nyob qhov twg mus tham na. Noj fawm os. Neb tsov tom twg ne, tseem muab kuv nyiag nyiag tas mus lawm thiab. Ua rau kuv mus tshaib tshaib plab tias mus yuav tej qaub yog ntxuag mov no. Tso tab laj tseem mus xav xaj tau, tsis muaj nyiaj them thiab. Kuv tuaj qhov twg nyiag kuv nyiaj ne, nyiag kuv nyiaj mus noj mas nws hawb quav, nws mob plab mus tiag. Tshuav kiag 2000 ntawd, ces zoo me tsis ntxuag mov xwb tsis kav tseem nyiag thiab tiag. Tso ntxim ntxub luaj los. Cas tshaib plab luaj tsam no na. Tus me ntxhais los cas yuav mus ua laib twg thiab tsis paub los tsev thiab lauj. Ib tug nyiag mus mas thaum mus hawb quav, muab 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 plab kaub huam kiag. Hawb yog cas yuav ntshaw nyiag los lauj. Tsis paub tias luag tshuav qhov ntawd coj mus yuav dab tsi ntxuag mov no, tsam no tshaib plab luaj li hos. Nyiag mus mas noj tas nws tso quav nws muab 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 nws luaj plab. Tom ntawd mas. Mus tham tus pog no mas thiaj tau nyiaj. Ua nkav yog tus muam Paj tus ntxhais tag kis no yog ua tsis tsia ntawd rau tus ua tsis zoo nkauj. Koj puas nyiam? Nyiam os. Kuv ces yam nyiam os. Los. Ua si mus nram ntej mus nrog nws hais lus, nws kam nrog wb hais lus. Nws kam nrog wb hais lus, tham nws txhob tham nws niam os. Nyob qhov no tos nws los. Yog, tos nws twb los. Muam, tus muam, es koj mus dab tsi los a? Yog mas. Mus sib pab nram kuv cov phooj ywg lawv los xwb, neb hais kuv dab tsi os? Tus muam, ua cas koj zoo nkauj luaj na, koj puas kam wb ob tug tham koj thiab na? Yog nrog koj cuag lus ua phooj ywg na. Kuv tsis kam tham neb os. Tag kis no neb twb tuaj tham kuv niam, kuv tsis tham neb os. Ua, maj tshaj yam thij puj yam thij heev yog. Tag kis no wb pom koj zoo nkauj, ces wb thiaj tuaj os. Ces wb tuaj ces wb tuaj tham koj, tiam sis wb lam tuaj nrog koj niam hais lus kom koj niam nyiam wb xwb ho yog. Kuv tsis tham neb os, kuv tham mas kuv tham cov neeg loj loj siab zoo nraug muaj nyiaj xwb os. Neb twb tsis zoo nraug, chov kaus kuj chov kaus, plab zais kuj zais, tsis zoo nraug na. Yog, no noj fam los tsau wb, cov no, cov muaj pam ywj no, cov muaj nyiaj ho yog. Cov no cov lawv hu tias cov plab zais nyiaj yog. Tus muam, wb ob tug no txawm hais tias phem phem nraug no, wb muaj cov suav suav ntau heev na, koj tsis pom wb hnav tsho xas koos yog, xas koos no thiab hnav tej tsau khau tawv dub, hnav tsis, kuv siab tog siv tawv. Tus muam, tus muam, koj txhob hais li ko rau wb na, koj tham wb xwb mas. Yog koj tham wb na, wb muaj nyiaj ntau na, yog. Yog neb khav diam tias neb muaj nyiaj ntau, saib neb yuav dab tsi tau rau kuv noj mas. Ua cas? Txawm ua cas ua cas, nyiaj koj twb tuav ntawm tes ne. Kiag, kuv muaj nyiaj ntau tus muam. Koj tham wb ob tug no, koj tos me, koj tos me, kuv mam mus yuav dab tsi rau peb noj. Koj siab ntev ces yeej tau xwb hos. Koj no tos, kuv mus yuav dab tsi rau peb noj. Ntshe mus nram lub tab laj zeej ntawd. Muam, wb na, pom kiag koj xwb mas twb nyiam koj ho, tab sis tsis nco qab nug, koj lub npe hu cas na? Kuv lub npe hu Yaj los. Yaj? Muam Yaj no los? Zoo kawg mas yog. Deb deb os. No tus muam, tus muam ntau. Npawg no. Muam, tau dej no, koj saib no qab qab. Tab tom mus nqhis dej thiab. No. Qab tiag yom. No, wb muaj nyiaj tshaj os, tus muam twg kuv saib ho tau no, dej kuv saib puas cas yom. Qab ho. Koj txhob haus ib pliag tas, nws cem wb, nws tsis nyiam wb ho. Koj txhob haus, koj tos me. Tus muam, mas kuv twb yuav koj mas koj yuav tsum nyiam wb ob leeg os. Yog mas. Ua ntawd mas, nyiam kuj nyiam mas. Ne, kuv twb hais tias wb muaj nyiaj, koj yeej tsuas nyiam wb xwb yog. Yog li ntawd mas wb me tsam tag kis puag ntsau nag hmo na, mas wb tuaj nrog koj tham na. Ces kuv nrog neb tham ntev ces kuv mus tsev os, peb mam sib ntsib dua. Li ntawd mas. Ib pliag ces wb tuaj nrhiav koj, ho tsis ntawd tag kis wb tuaj nrog koj tham os. Ua ntawd mas. Kuv pais os. Nws ces nws kam no, nws kam ces ib tsam ces wb mus tham nws xwb a. Yog koj puas khi dej? Twb tsis pub kuv haus. Kuv khi, kuv lam ua li ntawd kom nws nyiam wb, kom nws hais tias wb yog txiv neej yawg no. Tsis tso kab ces muab poom dej rau wb nqa, wb mus haus tuaj qhov noom no. Nyiaj tas npawg. Nyiaj tas cas, es txeej ob peb tshiab li ne, nyiaj tsis tas. Ob peb tshiab es thaum puag ta wb muab noj fawm tod, tshuav ib tshiab, thaum puag ta nqa los cia tshiab ntawd yuav kuv na. Tsis pawv nyiaj noj. Ub niam, koj zaum no los? Los los. Ntshe yuav qhob noom tsis tau, koj noj no. Niam, kuv sim noj no kuv tsis tau ib noj qhob noom loj los no noj. Thov los, kuv saib pab tas tau lub npov. Ub, cas qab li. Qab. Qab kawg. Kuv mas nqhis kawg ntawd los kuv tab naj mas nyiaj poj tas nyiaj noj tom xub mas. Lawv tom koob ntxuag mov saib pab kawg tus no ces. Nyiaj tas. Tod muab kiag koj pom tom koj hu kuv ces hu tso lus zoo ces. Tawm mus no hais tsis pom nyiaj, tsis txawj laib qaub na, tsis muaj daim qaub yuav rov qab los tsev na. Cas koj no los kuj ntxim qab luaj thiab. Rau me ntxhais, nws qab nug koj lawm. Cov qhob noom no ntau tag npaum no tsis koj nyiag kuv li nyiaj mus yuav los noj xwb los? Kuv tsis paub niam, kuv tsis tau nyiag. Nej tau tau nyiag kuv li nyiaj mus ne. Nyiag kuv nyiaj mus, pab kuv sab plab kuv nram tab laj mus yuav qaub tuam noj na. Txog tab laj na tsis pom kuv kav paum nyiaj, xav xaj tau tuam tau qaub tsis muaj nyiaj them rov qab los ne. Los, ces tshuav tom twg tseem muab koj nyiaj nyiag tas thiab ne. Kav liam mas, niam txhob chim siab os, wb yuav qhob noom ntau noj lawm, koj noj cov no qab zib thiab. Kav liam, ua cas na? Yuav cas rau koj na? Ces muab plab lub zoo nkaus yuav koj quav li os. Mus, mus xyoob nab saib mas. Ua cas nws los qhov noj nws tias nws muab plab li yog quav yog cas yuav. Kuv nug lawm li kuv muab plab thiab yuav. Yuav cas ne? Ua, tus ua dim quav na. Ua, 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 niaj sub. Ua, tsis nyob qab lawm, tsis quav ntev no no tsam muaj tuaj pom yuav. Kuv sub, pog tas kuv nkauj no na, kuv hais na nyiam kawg os. Yog mas. Cov noj mov tag tsau plab kawg a, tiam sis mas tsau tshaj tab sis kuv tsis muaj, kuv pheej muaj qhov nkaus, kuv ua viag hauv plab tuaj tsis tshua tsis na. Ua cas kuv ces ntsuab ib paus li a. Kuv mas muab plab dhau. Kuv muaj khoob tso quav no teb. Qhov quav txom sib tsis tau. Kuv yuav tas los npawg. Npawg, kev lav hauv kiag npawg. Wow! Cov ncaub tsw theem nyob no, lub pom no, cov thaum ua tau cov tau. Thaum ua tau koj, tsis muaj plab. Koj lam quav tiag kuv thiab los? Koj lam quav tiag kuv thiab los? Mus twb ha. Muaj mob plab ntag. Ua, tus daj tshuv. Ua, neb tuaj los? Wb tuaj mas tus muam. Zaum qev no tsis muaj laj dav os. Zaum tuaj no kuv, kuv zaum rau koj. Tsis kuv tham tso mas. Tsuag tsuag, muam wb tuaj tham koj yam hnub ntawd peb hais lus txog cia pem txoov pem yog. Los, zoo kawg mas. Hnub no cas koj zoo nkauj tshaj hnub wb pom ib hab na yog. Kuv tiag mas. Kuv nyiam koj tshaj li os. Neb yuav hais tau kuv muaj siab luaj. Ces koj nyiam kuv, kuv nyiam koj tshaj li. Tso kuv tuav kuv tej puag. No koj niam puas nyob? Ua, no ntsej muag ne koj sab. Tsis tuaj tham kuv no tsis tuaj tham kuv tus ntxhais thiab. Yog, yog li koj pom tsis yog li koj xav. Koj txhob to taub yuam kev wb mas, wb tab tom nug nws tias koj mus nyob tsev no xwb na yog. Neb nyuag mus neb tsis txhob dag os. Kuv twb nrog nej ib los tias nej ntsib ntsib pem kev no na. Hais tias wb nyiam koj li, wb nyiam koj tus ntxhais xwb mus yog. Ntsej muag ntsej muag ntawm nej ko na, tsis nyiam kuv tau dag kuv thiab. Wb yuav tau dag koj tas, hnub ntawd wb lam tuaj tham koj, wb pom koj nyiaj ntau ntau, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb no, wb lam tuaj tham koj na has. Ua cas pom koj nyiaj ntau wb thiaj li ib nyuag muab koj lub hnab nyiaj mus saib na, nyiaj ntau wb thiaj li nyiam. Tau kiag kuv mus tsis tau kuv nyiaj ploj lawm os. Koj qhia tsis paub lawm. Neb ntsej muag ntawm neb koj nyiag puas yog? Wb yuav qhov no muab, wb twb tsis tau nyiag, wb muab me, wb yuav qhov no rau koj tus ntxhais ne yog. Yog mas niam, nej ob tug no yog ob tug muab qhob noom rau kuv, kom nqa qhob noom rau koj noj na. Tau kev, kuv foom tias kuv yeej mas yuav noj mas kuv hawb kuv lawm. No tsuas ntsej muag ntawm neb ko na, tsis nyiag kuv nyiaj thiab. Hnub mas neb mas tsis lus no, kuv npau taws tsis hwv lawm. Txhua tsis ntau nej tsuas tau no, txhua kiag kuv no ntag. Kuv nyob kuv qhov no kuv kho kuv pawg nkeeb no cas txhob ua, cas koj muab kuv ntaus. Es kuv caum ua ne los tso xiav los ne, koj saum koj xav tias ntshe koj yog nkawd ne. Nkawd kuj nkawd kuj ntaus nkawd, ntaus kuv thiab. Twb yog paub tias yog koj na. Ces koj txhob ntaus kuv mas, es kuv mam nyob koj mas. Es kuv thov txim koj, koj txhob ntaus kuv es kuv mus caum nkawd. Es kuv thov txim koj, es kuv ntaus neeg yuam kev, kuv mus caum nkawd, kuv tsis paub nkawd, kuv mus. Thov txim na. Tau neeg tsis saib, tos mus dev. Tsis ntshai kuv kev thiab, tsis muab kuv ntaus thiab, muab kuv qeeb tua tau ntaus thiab. Kuv khwv thiab kuv maj kiag tus tus. Tsis tas os, tsis muaj nyiaj os. Ua zoo ntxiv li os. Ua li. Vaj Sub, Vaj Sub, koj lub tswv yim os. Kuv kov dej ntau, kuv kov dej. No, koj mus ua zog tsis nyob tes. Tsis pom, tsis pom Maiv Paj los? Zoo tawv tab sis mas muaj zog tiag os, tsaus dej yuav tuag. Koj lub siab. Kuv los hais koj tas ua. Kuv ntshai khaub pom. Koj mus ntshai. Ntshai khaub pom.